Pab tid, lawm 3 xuab moos no. Lawv taug kev peb nyob tim no tos lawv xwb. 3 xuab moos nkaus lawm. Tseem muaj zog kawg. Tsis sab. Nej tseem khiav ceev kawg tsis sab. Ua cas tus nyuam nag hmo mob mob no twb khiav ceev luaj li. Koj mas txais nyiaj taug kev tshuav puas yog? Puas yog? Yuav ua cas? Tsam no koj yuav ua cas? Es ua cas ib co ho tsis los lawm? Ob niag laus no, ob niag phub thaub. Ob niag phub thaub. Nyiaj los tag, dej los tag. Vam Thaub, ob tug Vam Thaub no. Pog Vam Thaub puas sab na, pog Vam Thaub? Sab tsis sab lawv plig poob tas li os. Paj Huab thiab lawv cov lawv plig poob tas li no. Yog. Puas yog? Koj pab koj ces. Tsis paub mus kev li. Yog mob tim hav nplej os. Niag zoo noob ntawd tsis txawj mus kev, koj mus deb dhau tsis pom na. Thaij zoo noob ib thaij. Ob lub no tsis mus kuv tsis pais os, tsam lov. Tsis lov, lov. Ua tsis los. Ua sov no yuav hle khaub ncaws. Ha? Niam ab kaum cov plaub hau twb sib kua laws xwb. Tshwb nplej tag kev lawm. Yog mab nplaum, mus puag tod lauj, mus puag tod lauj. Lawv cov no mas thaum ub mas lawv ua tsaug lawm ces nim no lawv nplej. Tej kev nplej zoo li ntawm no. Zoo, ok kawg, kuv mas ntshaw. Nyias ua nyias. Ub, nplej zoo nkauj yom. Thaj nplej no saud, cov nplej qis qis taub tag kev. Tab sis mas muaj hnab tshaj plaws. Muaj hnab, qis qis taub txij dua xwb. Txij dua xwb tiam sis mas muaj hnab tshaj plaws. Hnab zoo nkauj ntawd. Nplej Nyab Laj zoo tiag os. Ua tau noj. Lub nroog na, yog ntawm Xus lawv lub zos na. Lub zos no pais lauj. Peb tab tom yuav rov qab los rau nram Los Kais. Peb mas muaj hmoo kawg, xav tias ntshe tuaj yuav los los nag no tiam sis tag kis no los nag loj kawg thiab tiam sis tsam no tu lawm. Txog no, txog no yuav nkag lawm pem nej tsev lauj niam xwb na. Koj tus sister tuaj tos peb, peb yuav nkag lawm pem nej tsev os. Txog koj lub tsev lauj. Peb mas los ib hnub txog ntua no lauj. Txog ntua lawm na. Txog ntua nej lub zos, txog ntua nej lub tsev puag ntim Nyab Laj teb chaws os. Tus sister tsav lub moto ua peb ntej. Peb los tsis txog li. Tsis yog koj rooj teb na yom? Nyob puag tom tej no thiab yeej tsis yog dog dig thiab. Muaj siab tiag tiag thiaj los txog koj niam koj txiv lub zos na niam xib hwb. Peb sab npaum cas na. Kav ib hnub ko taw ob tas li. Pab no mas twb daj ntseg tas li os. Tiam sis xav pom dhau li, xav pom koj niam lawv dhau ces los kom txog li hos. Ua qaib vom tas pab no. Los lauj, txog lawm lauj. Txog koj niam lawv lub tsev lawm lauj. Txog kiag koj tus sister lawm lauj. Nyob zoo os. Txog kiag lawm lauj. Txog kiag lawm na. Lub tsev laus thaum niam txiv yug peb cov viv ncaus nyob ne. Ua, nej lub tsev qub qub puag thaum ub ntag. Tus niam txiv nyev mus rov qab mus ua lub tsev tshiab rau pem toj, tus nyev toj kev dab ua phem phem. Ua ces lub tsev tshiab nyob pem lawm. Koj niam los? Nyob zoo os. Pom nej kiag lauj, los txog nej kiag lauj. Miv mas niam yuav kom los kom txog nej. Peb mus txog nram, peb mus txog nram hotel tso. Hav pob kws, koj niam lawv cov hav pob kws os. Nej nyob lub zos no, siab tiag tiag lub roob puag saud. Lub xim no peb npaj los ib pluag zaub mov tsuag yog txais tos nej sawv daws ces lub sij hawm no Thaum ntej peb yuav noj mov nej ces zoo siab kawg, thov tawm kom nej ib txwm ntev thiab caw txib wb thov Vajtswv rau peb lub tsev neeg thiab thov Vajtswv rau peb sawv daws kom peb ua Vajtswv tsaug vim txhua yam koob hmoov Vajtswv pub rau peb sawv daws lub sij hawm no yog. Ces coj peb sawv daws los tsev, peb sawv daws los tsev dhau zaum ces txib wb thov Vajtswv, txib wb yuav thov Vajtswv rau peb sawv daws. Tub koj tias kom kuv thov Vajtswv yog, kuv ua tsaug rau ntawd, tsis tau sib tham tab sis mas kuv ces muab rau thiab na, kwv ntxawg thiab tub thiab nej sawv daws nej tsis cia li, peb los txog no los tseem los xab xeeb nej thiab, peb los saib nej ib pliag xwb los nej lub siab tsis qis nej tsis nco qab, nej zaub tej mov rau peb noj. Qhov ntawd yog ib qho txawm yog tias nej pub tau ib pluag rau peb los Vajtswv foom koob hmoov rau ntau ntau qhuav rau yav tom ntej tas nej tau tas noj tas tau zoo li mus rau yav tom ntej no ua tsaug rau ntawm no tub thiab nyab neb, ces peb los txog rau nej tsev los peb muab tsis tau ib yam dab tsi rau neb, tsuas yog tus laus pom neb xwb xwb, ces peb twb tsis mus tsis tau txog ces poj niam thiab txiv lawv tsev thiab, ces peb txog no xwb ces peb puav leej yog txog ua ke lawm na. Ces tag nrho peb sawv daws peb tuaj coob coob tus, tag nrho peb muaj 18 leej tias ob tug ntxhais nyob peb saum no thiab ces peb 16 leej kuv ces peb yog 18 leej. Peb tuaj ua ke qhov no peb tuaj txhawb nej lub dag lub zog, ces los xab xeeb nej xwb los nej tseem lub siab tsis